Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man iqtada bihudahu wa sunnatihi wa sanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Thumma amma ba'du. Dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, kita mulakan majlis ilmu pada pagi hari yang mulia ini. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menganugerahkan kepada kita limpahan rahmat dan karunia-Nya hingga kita dapat ikut majlis ilmu ini di pagi hari yang biasanya kita mulakan pukul 10 pagi. Hari ini qadarallah saudara kita Nick ada urusan, semoga Allah mudahkan segala urusannya, maka kita mulakan pagi hari ini pukul 8. Salawat serta salam semoga sentiasa Allah Subhanahu wa taala curahkan ke atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah diutus Allah Subhanahu wa taala sebagai pembawa rahmat bagi sekalian alam, juga ke atas ahli keluarganya, para sahabatnya, dan siapa saja yang mengikut sunnahnya hinggalah yaumuddin, hinggalah hari kiamat. Kita pada pagi hari ini akan meneruskan membaca hadis masih di bab 119, dan hadisnya kalau dalam kitab atau buku saya ni Al-Hidayah Publication, dia muka surat 863, hadis nombor 800, iaitu wa'an ibni Umar radhiyallahu anhuma, daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, anin Nabi, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, baginda bersabda, al-isbalu fil izar wal qamis wal imamah man jarra syai'an khuyala lam yanzurillah ilaihi yaumal qiyamah. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i bi isnadin sahih. Isbal dalam kurungan perbuatan melabuhkan pakaian kerana sombong. Isbal, melabuhkan pakaian sebab sombong. Okey, dan isbal ini ada pada kain sarung atau gamis, kemeja panjang, dan juga serban. Barang siapa yang melabuhkan sesuatu pakaian hingga menyentuh tanah kerana sombong, misalnya merasa bangga, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan melihat kepadanya pada hari kiamat kelak. Okey. Hadis ini lanjutan daripada hadis-hadis yang sebelumnya. Yang menjelaskan tentang larangan isbal. Okey. Sambungan pada hadis yang sebelumnya. So tidak hanya isbal itu tidak hanya pada
kain sarung umpamanya ya, ataupun gamis, ataupun bukan hanya kain sarung tetapi juga pada gamis, imamah ataupun serban dan lain sebagainya. Nah, sebagaimana pada hadis sebelum ini, jika sekiranya si pemakai itu dia khuyala, dia nak menunjuk-nunjuk, merasa bangga, maka akibatnya di akhirat nanti Allah tidak akan melihat kepadanya sebagaimana telah dijelaskan pada hadis sebelum inilah ya. Ini hanya lanjutan saja atau sambungan pada hadis yang sebelumnya. Hanya saja pada hadis yang sebelumnya lebih kepada isbal, yaitu pakaian ataupun seluar ataupun jubah ya, tapi di sini juga termasuk imamah, gamis dan imamah. Oke, itu sekedar komen sedikit tentang hadis ini karena ini sambungan daripada hadis-hadis sebelumnya ya. Oke, berikutnya wa an Abi Juriyyin Jabir ibn Sulaim radhiyallahu anhu qala ra'aitu rajulan yasdurun nasu an ra'yihi la yaqulu syai'an illa sadaru anhu qultu man hadha qalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qultu alaikas salam ya Rasulullah. Saya baca terjemahan makna hadis agak panjang ni ya. Daripada Abu Jurrin namanya Jabir bin Sulaim radhiyallahu anhu, beliau berkata, saya pernah melihat seseorang yang ucapannya menjadi rujukan orang ramai. Tidaklah dia mengucapkan sesuatu melainkan mereka merujuk kepadanya. Saya bertanya, siapakah orang itu? Mereka menjawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu saya pun mengucapkan salam dengan kalimah alaikas salam ya Rasulullah. Saya mengucapkannya 2 kali. Baginda bersabda, jangan ucapkan alaikas salam. Kerana ucapan itu alaikas salam adalah penghormatan terhadap orang-orang yang sudah mati. Namun ucapkanlah assalamualaikum. Dia berkata, saya bertanya kepadanya, apakah engkau ini Rasulullah? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, aku adalah Rasulullah, pesuruh Allah. Dan Allah itu adalah Tuhan yang apabila kamu ditimpa kesusahan, lalu kamu berdoa kepadanya, pasti dia menghilangkannya darimu. Dan apabila kamu ditimpa musim kemarau, lalu kamu berdoa kepadanya, pasti dia menumbuhkan tanaman untukmu. Apabila kamu berada di tanah yang gersang, lalu hewan tungganganmu hilang, kemudian kamu memohon kepadanya, pasti dia akan mengembalikannya kepadamu. Dia berkata, saya berkata, berilah saya nasihat. Baginda bersabda, jangan sekali-kali kamu mencaci maki orang lain. Dia berkata, setelah itu saya tidak pernah mencaci orang-orang yang merdeka, hamba sahaya tidak pula mencaci unta dan kambing. Lalu baginda bersabda lagi, janganlah kamu meremehkan kebaikan sedikit pun. Dan hendaklah kamu bercakap dengan saudaramu dengan wajah yang manis. Sesungguhnya itu adalah sebahagian daripada kebaikan. Dan angkatlah kain sarungmu sampai ke pertengahan betis. Jika kamu tidak mau, maka angkatlah sampai hingga pada kedua mata kaki. Jauhilah perbuatan isbal,
yaitu menghulurkan kain sarung atau jubah atau gamis ataupun imamah, ya, hingga menutup kaki, kerana itu termasuk perbuatan yang sombong. Sesungguhnya Allah tidak menyukai kesombongan. Apabila ada orang yang mencacimu atau mencelamu dengan sesuatu yang dia mengetahui perkara itu ada padamu, maka janganlah kamu membalas celanya dengan sesuatu yang kamu mengetahuinya ada padanya. Karena sesungguhnya akibat perbuatannya itu akan kembali kepada diri sendiri. Hadirin hadirat, ada beberapa poin dalam hadis Abu Juri Jabir bin Sulaim ini. Ya. Yang pertama, perkataan beliau, Jabir bin Sulaim, saya pernah melihat seseorang yang ucapannya menjadi rujukan orang ramai. Tidaklah dia mengucapkan sesuatu, melainkan mereka merujuk kepadanya dan maksudnya adalah Rasul. Dari poin ini, yang pertama, pengajaran yang boleh kita ambil, ya. Hadis ini menganjurkan kita untuk sentiasa menuntut ilmu, untuk mentarbiyah, mendidik diri kita sifat hirsun fil ilmi, keinginan, hasrat yang besar, yang kuat untuk sentiasa menuntut ilmu. Itu satu. Para sahabat, mereka menuntut ilmu daripada Nabi SAW. Dan ilmu yang paling atau ilmu yang utama dituntut ialah al-ilmu syar'i. Al-ilmu syar'i. Poin kedua, semasa kita menuntut ilmu, hendaknya kita memberi perhatian, memfokuskan perhatian kita, pendengaran kita pada apa yang sedang disampaikan. Demikian para sahabat ketika Rasulullah SAW mengajar mereka, mereka berkerumun di sekeliling Rasul dan mereka menggunakan pendengaran mereka dan memfokuskan perhatian mereka pada apa yang diajarkan Rasul. Salah satu di antara syarat semasa kita berada di majlis ilmu ialah mendengarkan keterangan penjelasan itu dengan penuh perhatian. Dalam surah 50, surah Qaf, ayat 37, surah Qaf ayat 37, Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna fi dzalika la dzikra. Sesungguhnya keterangan-keterangan dan peristiwa-peristiwa yang tersebut tidak syak lagi mengandungi zikra, pengajaran, nasihat, peringatan. Bagi siapa? Yang pertama, liman kana lahu qalbun, bagi sesiapa yang mempunyai hati, yakni sedar, ada akal yang sehat, tidak terencat akalnya, kerana akal ialah alat untuk memahami sesuatu. Yang kedua, au alqas sam'a, ini dia, atau yang menggunakan pendengarannya dengan sungguh-sungguh pada pengajaran itu. Au alqas sam'a, dengan menumpukan perhatian.
Nah itu yang kedua tu. Au alqas sam'a. Jadi semasa belajar ini, okay, usahakan untuk tidak bising, bingit, dan concentrate. Berikan perhatian kita mula dari pendengaran, kemudian hati. Okay, dengar baik-baik pengajaran itu. Yang ketiganya, wahuwa syahid. Wahuwa syahid, dan dia ada di situ menyaksikan. Maka sebaik-baik belajar itu memang yakni offline supaya boleh berkomunikasi secara langsung. Jadi saya emphasizekan di sini yaitu al-qassam'a, memandangkan dalam hadis ini, okay, orang yang berucap itu menjadi rujukan orang ramai. Next point, saya tadi sudah sentuh, yang terbaik belajar itu ialah secara offline, langsung berjumpa dengan si pengajar, itu yang terbaik. Okay, supaya dapat bertanya jika sekiranya ada perkara-perkara yang perlu ditanyakan. Kemudian next point, dengarlah apa yang disampaikan, okay, tidak mengambil ilmu itu dari orang yang menyampaikan. Nah, disebut unzur ma qala wala tanzur man qala. Dengar, lihat, perhatikan apa yang disampaikannya, bukan pada orang yang menyampaikan. Okay? So, bukan orang pada menyampaikan tu, pada orang yang menyampaikan, supaya antara lain tidak timbul fanatik kepada orang yang menyampaikan atau yang mengajar. Sebab bila fanatik kepada seseorang, maka akan menimbulkan sifat dan sikap, yaitu orang yang mendengar ini akan sentiasa membenarkan apa jua yang disampaikan oleh orang yang dia sayangi. Dia fanatik kepadanya. Dia sebagai followers yang paling hardcore umpamanya. Dia akan fanatik, yaitu apa jua yang disampaikan oleh orang itu akan dianggapnya sentiasa benar. Okay. Padahal boleh jadi orang yang menyampaikan itu tidak berdasarkan ilmu syar'i, tidak berdasarkan dalil naqli. Tidak ada fact, data dan fakta. Keduanya, bila ada sifat fanatik, maka orang ini tidak akan mahu mendengar dan belajar dari orang lain. Itu kesan buruknya. Dia hanya pada orang itu saja, dia tak akan dengar pada orang lain. Bahkan berikutnya, mungkin ya diminta orang itu bahawa orang lain tidak perlu didengar pandangannya, dan bahkan merendahkan orang lain. Lalu ada prejudis dan menganggap orang lain itu jahil atau tidak tahu dibandingkan dengan syekhnya, gurunya atau ustaznya. Itu kesan negatif daripada fanatik tadi. Orang yang macam ini, yang fanatik, tidak mungkin dia jadi ulul albab. Sebab salah satu di antara sifat ulul albab, sebagaimana kita pernah rujuk surah 39 ayat 17 dan 18. Di hujung ayat 17 Allah berfirman, "Fabashshir ibadi."
maka gembirakanlah hamba-hambaku. Sampaikanlah berita gembira kepada hamba-hambaku. Siapa? Alladzina yastami'unal qawla. Yaitu orang-orang yang berusaha mendengar perkataan-perkataan yang sampai kepadanya. Dari manapun juga pengajaran itu, nasihat itu, dia akan terima. Kerana tidak ada padanya sikap fanatik. Maka dia akan dengar dari siapapun juga orangnya, selama orang itu bercakap berdasarkan fact, berdasarkan data, berdasarkan ilmu yang sahih dan ada dalil. Dalam konteks agama tentu dia mesti ada dalil syar'i, sama ada firman Allah atau sabda Nabi. Lalu fayattabi'una ahsana. Lalu dia memilih dan menurut mengikuti akan yang sebaik-baiknya, yang lebih dekat pada spirit atau pada kebenaran, pada Al-Quran dan Sunnah. Mereka itulah gelar atau diberi gelaran oleh Allah sebagai ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Jadi orang yang seperti ini, ulul albab, dia tidak ada fanatisme pada jiwanya. Dia dahagakan ilmu. Ada hirsun fil ilmi. Zadanallahu hirsan fil ilmi. Semoga Allah menambahkan sifat hirsun pada kita dalam menuntut ilmu. Okey. Nah, balik lagi pada hadis yang sedang kita kaji. Dan kemudian next point, dalam hadis ini orang yang bercakap, orang yang berceramah itu, memberi tazkirah itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga menjadi rujukan orang. Dalam konteks diri kita maknanya apa? Carilah atau belajarlah kepada orang-orang yang disebut oleh Allah sebagai ahlul zikr. Ahlul zikr. Dalam surah 16:43 dan 21 ayat 7. Biasa kita rujuk ayat ini. Surah 16:43, surah 21 ayat 7. Ayatnya sama. Qala Ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Oleh itu bertanyalah kamu kepada ahlu zikr, orang-orang yang berpengetahuan agama jika kamu tidak mengetahui. Ya, fas'alu ahlal dzikri in kuntum la ta'lamun. Jadi carilah ahlu zikr, para ulama. Dan yang dimaksud dengan ulama ialah apa yang disebut sebagai warathatul anbiya. Ulama pewaris para nabi. Apa yang diwariskan para rasul, para anbiya? Mereka mewariskan al-ilmu syar'i wal fahmu salih wal fahmu sahih wal amalu salih. Kalau kita rujuk ya kepada Nabi kita umpamanya sallallahu alaihi wasallam, pada surah 61 ayat 9 Allah berfirman di situ, "Huwallazi arsala rasulahu bil huda." Dialah Allah yang telah mengutus Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dengan membawa al-huda. Okey. Ahli tafsir menafsirkan kalimat al-huda di sini, petunjuk, hidayah. Maksudnya ialah al-ilmu syar'i. Al-ilmu syar'i, ilmu syara'. Tentu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Keduanya wa dinil haq,
agama yang benar, apa? Al-amalus salih. Dinul haq itu al-amalus salih. Okay. Al-ilmu bisyar'i wal-amalus salih. Okay. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam hanya menyampaikan apa yang diterimanya daripada Allah Subhanahu wa taala. Misalnya Rasul sallallahu alaihi wasallam berkata kepada manusia seperti mana yang difirmankan Allah dalam surah 27 ayat 92. 27:92. Allah berfirman di situ, Bismillahirrahmanirrahim, wa an atluwal Qur'an, dan supaya aku sentiasa membaca Al-Quran. Maksudnya ialah menyampaikan, para Rasul itu apa yang mereka sampaikan, ialah risalah Rabb mereka. Misalnya pada surah yang ke-7 ayat 62, surah 7 62, ayat ini merujuk pada Nabi Allah Nuh alaihissalam. Dia kata apa? Uballighukum risalati Rabbi. Tugasku, tugasku hanya apa? Menyampaikan kepada kamu risalati Rabbi. Risalah, the message. Messages. Perintah-perintah dari Rabbku. Risalati Rabbi. Itu perintahnya. Maka tidak ada yang disampaikan Rasul sallallahu alaihi wasallam kecuali firman Allah Subhanahu wa taala. Laka wa liqaumika. Ada satu lagi ayat dalam konteks merujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada surah 43 ayat 44. Surah Az-Zukhruf. Firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Fastamsik billadhi uhiya ilaik. Saya baca 43 ya, saya baca 43. Surah 43 ayat 43. Fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratim mustaqim, barulah 44. Wa innahu ladzikrul laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Maka berpeganglah kepada Al-Quran yang telah diwahyukan kepada kamu, kerana sesungguhnya engkau berada di jalan yang lurus. Dan sesungguhnya Al-Quran itu suatu peringatan kepadamu, wahai Muhammad SAW, dan kepada kaummu, dan kelak kamu semua akan disoal. Kesimpulannya, bahawa yang disampaikan oleh para Rasul alaihimussalatu wassalam ialah firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka belajarlah dari ulama-ulama yang ketika mereka mengajar agama, sentiasa mereka merujuk pada Al-Quranul Karim dan Sunnah Nabawiyah. Dan memahami keduanya mengikut kefahaman salafus salih. Ini dasar dalam menuntut ilmu. Jadi dengar. Qala Allah, qala Rasul. Qala Allah, qala Rasul. Seperti mana
kitab Riyadhus Shalihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimahullah, pada setiap topik, pada setiap chapter, setiap bab, kita perhatikan di sini dalam kitab Riyadhus Shalihin disebut satu bab, dia pasti akan disebut apa? Merujuk pada firman Allah lebih dahulu. Okey, dalam bab ini beliau merujuk rahimahullah firman Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam pada surah sekian, ayat sekian. Lepas itu hadis. Maka jarang sekali kita dapati pandangan Imam An-Nawawi sendiri, sangat jarang. Jadi kitab Riyadhus Shalihin ini antara lain mengajar kita dasar prinsip dalam mempelajari agama. Yaitu apa? Dua rujukannya. Qaulullah wa qaulur Rasul. Firman Allah dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau takdim, mendahulukan firman Allah dan Rasul daripada pandangan manusia. Nah, ini metode yang sahih dalam mempelajari agama. Okey, itu beberapa poin. Kemudian balik lagi dalam hadis yang sedang kita kaji 801 ni. Okey. Setelah dibagi tahu bahawa orang yang sedang memberikan pelajaran untuk tazkiratul Rasul sallallahu alaihi wasallam, lalu dia mengucapkan alaikas salam dua kali dan Nabi tidak merespon, sama ada tidak mendengar, hingga setelah dua kali barulah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, janganlah kamu mengatakan alaikas salam, tetapi yang betul ialah assalamu alaik. Bukan alaikas salam. Sebab alaikas salam, kata Nabi, itu adalah salam penghormatan terhadap orang-orang yang sudah mati. Namun ucapkanlah assalamu alaikum. Hadirin hadirat, dalam kitab Riyadhus Shalihin ini, pada volume yang kedua, nanti kita akan baca, ada Kitabus Salam. Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaih menjelaskan pada kita tentang greeting, Islamic greeting. Ucapan salam itu. Antara lain bahawa mengucapkan salam itu sama ada kepada orang yang masih hidup atau yang sudah meninggal dunia. Atas petunjuk Nabi SAW. Nah, ucapan yang benar ialah Assalamualaikum. Apa pengajarannya? Di antara pengajaran yang boleh kita ambil, apabila seseorang mengucapkan suatu perkataan atau melakukan sesuatu yang tidak atau kurang menepati syariat, maka hendaknya segera betulkan pada masa itu juga. Segera betulkan. Sebab jika dibiarkan, orang ramai akan menganggap benda itu benar. Okay? Jadi kita mesti ada sikap untuk apa? Islah, memperbaiki. Yang belum baik, yang kurang baik, apalagi yang tidak baik. Yang tidak selari dengan syariat. Jangan dibiarkan. Kita mesti segera betulkan. Pada masa itu juga sekiranya diperlukan pada masa itu. Misalnya seorang tadi, Jabir mengatakan, alaikas salam. Nabi kata, jangan ucapkan itu, sebab itu ucapan penghormatan untuk orang yang sudah mati. Maka Nabi bagi alternatif, yang betul ialah assalamualaikum. Nah, ini satu greeting. Sekali lagi, pengajarannya saya ambil bahawa kita hendaknya sentiasa buat correction, memperbetulkan sesuatu sama ada ucapan atau perbuatan yang tidak tepat dengan tuntutan syariat. Kemudian kedua dari poin ini ya, Rasulullah SAW membetulkan ucapan itu di hadapan orang ramai. Antara lain ialah supaya orang lain mendengar dan tahu. Hingga
Walaupun katalah yang mengucapkan tadi, yang mengucapkan itu seseorang atau yang bertanya itu seseorang, tapi jawaban itu akan memberi manfaat bagi orang ramai. Nah, begitu. Kadang-kadang dalam majlis-majlis ilmu, kalau kita hendak bertanya, bertanyalah. Lalu jawabannya itu, walaupun yang bertanya seorang, tapi jawaban itu am. Dia akan memberi faedah pada orang lain. Okey. Kemudian dia bertanya orang itu, apakah engkau Rasulullah? Apakah engkau ini Rasulullah? Baginda menjawab, aku adalah Rasulullah. Ya. Muhammad SAW itu utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Rujuk surah 33 ayat 40. Allah berfirman pada surah Al-Ahzab ayat 40. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allah bikulli syai'in alim. Bukanlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dengan sebab ada anak angkat, dia adalah apa? Bapa kepada salah seorang lelaki di antara kamu. Ya, bukan. Tetapi dia adalah Rasulullah. Dia adalah Rasul Allah Subhanahu Wa Taala dan penutup bagi sekalian para nabi. Maka Nabi ditanya oleh orang itu, apakah engkau ini Rasulullah? Jawab Nabi, ya, aku adalah Rasulullah. Rasulullah, pesuruh Allah maknanya apa? Allah yang menganugerahkan risalah, the message, ya, the messengership kepadanya, dan every messenger of Allah itu membawa risalah, membawa misi Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam konteks Rasulullah ialah Kitabullah Al-Quranul Karim. Maka dalam atau selama dan sepanjang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Rasulullah menyampaikan apa? Al-Quran yang disampaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Yang disampaikan Rasulullah adalah Al-Quranul Karim, firman Allah Subhanahu Wa Taala. Maka anda juga para jamaah, jika anda berdakwah, yang anda sampaikan ialah firman Allah, Kitabullah Al-Quranul Karim. Okay. Maka jangan mengajar agama hanya berdasarkan perasaan, imajinasi, okay, ataupun apa lagi, khayalan, imajinasi tadi, ya, dan pendapat sendiri. Tidak. Jelas bahawa agama yang hak ini dasar dan asasnya, sumbernya adalah wahyu. Maka yang disampaikan oleh Rasulullah SAW tidak lain ialah firman Allah Subhanahu Wa Taala. Dia membawa message daripada Allah, yaitu Al-Quranul Karim. Kemudian Rasulullah SAW menjelaskan kepada orang itu tentang siapakah Allah Subhanahu Wa Taala itu. Dijelaskan di sini bukti-bukti kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Apa di sini pengajarannya bagi kita? Bahawa apabila ada orang itu, sama ada orang itu bertanya tentang Islam atau dia baru masuk Islam, maka pelajaran yang mesti didahulukan, diajarkan kepada orang tersebut ialah tauhid, aqidatut tauhid. Bukan tajwid, ya, tapi tauhid. Nabi mengajar di sini apa? Siapa dia Allah itu? Dia ialah apabila kamu ditimpa kesusahan, lalu kamu berdoa kepadanya, pasti dia menghilangkan kesusahan itu daripada kamu.
Okey. Tidak ada yang dapat menghilangkan suatu kesusahan atau madarat melainkan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala mensifati dan menamakan zatnya yang mulia dengan nama apa? An-Nafi'ud Dar. An-Nafi'ud Dar. Apabila satu kesusahan atau kemadaratan menimpa kamu, maka kamu mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menghilangkannya. Karena tidak ada yang dapat menghilangkan suatu kemadaratan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Misalnya pada surah Al-An'am ayat 17 sebagai contoh saja. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Jika Allah menimpakan engkau dengan suatu kemadaratan, suatu bencana, satu kesusahan, maka tidak ada siapapun yang dapat menghapuskannya kecuali Dia sendiri. Jadi pesan Nabi di sini menjelaskan tentang dalil-dalil yang membuktikan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Bila kamu dalam kesusahan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, berdoalah kepada Allah, mohon agar Allah menghilangkan madarat tersebut daripada kamu. Niscaya Allah akan hilangkan kemadaratannya. Dan tidak ada yang dapat menghilangkan kesusahan, kemadaratan yang menimpa kamu melainkan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, mintalah hanya kepada Allah. Okey? Minta hanya kepada Allah pertolongan. Yang kedua, apabila kamu ditimpa musim kemarau, lalu kamu berdoa kepadanya, pasti Dia menumbuhkan tanaman untukmu. Karena tidak ada yang berkuasa menurunkan hujan dari langit melainkan Allah Subhanahu wa taala. Mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyakkan istighfar, maka yursilis samaa dalam surah antara lain lah ya, pada surah 71, surah Nuh ayat 10 dan 11. Nanti teman-teman boleh baca hingga ayat 13. Qala ta'ala faqultu, sehingga maksud aku di sini Nabi Nuh. Nabi Nuh AS berkata kepada kaumnya, istaghfiru rabbakum, mohonlah keampunan kepada Rabbmu, innahu kana ghaffara. Tengok apa natijah memohon keampunan, berdoa kepada Allah, bertakwa kepada Allah. Tengok ayat 11. Yursilis samaa 'alaikum midrara. Jika kamu melakukan demikian itu, Dia akan menurunkan hujan lebat yang mencurah-curah kepada kamu. Jadi Rasulullah tadi kata apa dalam hadis ini? Apabila kamu ditimpa dengan musim kemarau, maka berdoalah kepada Allah. Dan Nabi SAW mensunahkan apa? Salat sunnah istisqa. Salat sunnah istisqa. yakni salat sunnah bermaksud memohon kepada Allah hujan dengan salat 2 rakaat dengan cara-cara yang ditujukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salat istisqa. Dan membanyakkan istighfar dan doa. So salah satu di antara the power of istighfar ialah apa tadi? Ayat 11.
yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Okay. Ini formula ilahi dan juga formula Rasul, formula Nabi. Okay. Kita kadang-kadang entah sedar atau tidak lebih mendahulukan apa? Sains. Dalam sains yang dibuat oleh manusia, entah dari barat atau dari timur, ada istilahnya hujan buatan kan, pakai garam. Very costly. Semestinya apa? Mendahulukan sunnah Nabi, yaitu apa? Banyakkan, anjurkan orang ramai untuk beristighfar, menunjukkan tazallul, kehinaan di hadapan Allah, dan betapa perlunya kita memerlukan subhanallah, bantuan Allah subhanahu wa ta'ala. Banyakkan istighfar, lalu anjurkan salat sunat istisqa. Itulah dia sunnah nabawiyah yang nyaris ditinggalkan oleh kebanyakan orang. Oke, berikutnya apa lagi? Apabila kamu berada di tanah yang gersang atau gurun, lalu hewan tungganganmu hilang, kemudian kamu mohon kepadanya, pasti dia akan mengembalikan kepada kamu. Dalam hal kehidupan seperti itu pun, jadi ada hilang sesuatu pada kamu, ambil wudhu, salat 2 rakaat, mohon kepada Allah supaya Allah subhanahu wa ta'ala mengembalikannya. Jangan cari bomoh pula. Tidak. Inilah dia beberapa bukti-bukti, dalil-dalil tentang kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala, dan ini merupakan tauhid, akidah. Ini aqidatul tauhid. Supaya manusia tidak memohon, tidak berharap kecuali hanya kepada Rabbul Alamin. Karena perkara-perkara 3 poin yang disebut tadi, tidak ada yang dapat melakukannya melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini akidah. Okay. Dan saya melihat agak kurang nampak perkara ini di masyarakat kita dalam konteks am. Ini harus dikembalikan umat kepada akidah yang sahih. Ya, perkara-perkara ini, yakni menghilangkan kemudaratan. Umpamanya sekarang Allah sedang menguji kita dengan berbagai ujian antara lain COVID-19. Tidak ada dapat menghilangkan melainkan Allah. Kita sekarang selalu mendahulukan pendapat, pandangan orang-orang barat yang non-muslim. Nilai agamanya mana? Kurang sekali, jarang sekali kita dengar. Mana nilai agama? Ya pernahlah kita dengar, kalau tidak salah, yaitu anjuran untuk membaca surah Yasin ke apa. Kenapa tidak dinasihati umat untuk bertadzallul di hadapan Allah dan berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala pada setiap kali salat fardu atau salat Jumat? Karena tidak ada yang dapat menghilangkannya illallah subhanahu wa ta'ala. Allah sedang menegur kita kerana selama ini kita lupa atau mendahulukan penemuan-penemuan sains dan pikiran manusia daripada kembali kepada Rabbul Izzati wal Jalal, Rabbul Alamin, yang menguasai langit dan bumi, yang maha berkuasa. Seterusnya dalam hadis ini dia berkata, saya berkata, berilah saya nasihat. Nah, apa pengajarannya? Apabila kita berjumpa dan berada bersama orang-orang alim, maka mintalah nasihat kepadanya. Salah satu di antara sunnah Nabi ialah, yaitu apa? Saling menasihati. An-nushu, saling menasihati sesama muslimin. Bahkan kan ada satu hadis yang isi kandungan hadis itu, hak muslim dengan muslim ada 5, atau di riwayat yang lain ada 6. Antaranya, fa idza stansahaka fansahhu. Apabila dia meminta nasihat,
maka segera bagi nasihat. Okay? Itu hak sesama Muslim. Ada seorang teman minta nasihat pada teman-teman yang lain termasuk saya, tapi saya belum sempat ini menasihatinya, kerana saya nak merujuk, tidak sekedar nasihat keluar dari lisan saya, tapi berdasarkan kepada mendahulukan nasihat-nasihat daripada Allah dan Rasul. Ya, dan kita tahu ada hadis ad-dinun nasihah. Qila liman ya Rasulullah? Qala lillah wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa 'ammati. Dan Nabi SAW banyak sekali menganjurkan kita untuk tanasahu, saling menasihatilah kamu sekalian. Tahabbu, insyaAllah kamu akan saling menyayangi. Okay? Jadi dia minta nasihat. Nah, mintalah nasihat kepada orang-orang yang alim, orang-orang yang berpengalaman. Jadi kalau bersama dengan orang alim tu, ambil peluang itu, gunakan peluang itu untuk minta nasihat. Baginda bersabda, apa nasihat Rasul? Yang pertama, jangan sekali-kali kamu mencaci maki orang lain. Ya, tidak boleh. Apalagi orang Muslim. Kata Nabi SAW, mungkin Cik Nik boleh cari hadisnya. Sibabul Muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Sibabul Muslim apa? Fusuqun. Sin, ba, alif, ba. Sin, ba, alif, ba. Kemudian al-Muslim. Okay. Muslim. Okay. Mim, sin, okay. Sibabul Muslim fusuqun. Fa, sin, waw, qaf. Fa, sin, waw, qaf. Okay. Okay. Sibabul Muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Terima kasih Cik Nik. So Rasul SAW memberi warning di sini. Sibabul Muslim fusuqun. Mencerca, mencela seorang Muslim itu adalah perbuatan fasik. Fusuq, disobedience of Allah. Wa qitaluhu kufrun. And killing him is disbelief. Kita tengok. Nabi berperan tadi apa? Jangan sekali-kali kamu mencaci maki orang lain. Sama ada mencaci maki itu dalam konteks apa? Darah keturunan, suku, kaum, bangsa, atau harta, atau pangkat, atau status, atau apa saja yang membawa kepada sibab, mencela dan mencerca. Ada seorang sahabat, siapa namanya? Hudzaifah bin Yaman atau Abu Dzar, saya tak ingat, yang dia marah kepada Bilal bin Rabah, lalu keluarlah dari lisannya itu cercaan dengan mengatakan, ya benal aswad, katanya. Ya benal aswad. Wahai orang hitam, anak Pak Hitam. Kerana Bilal memang, yakni dia dari Afrika. Dia mencerca. Dan Nabi SAW begitu mendengar marah. Apa kata Rasulullah SAW? Fi kamru'un jahiliyah. Dalam diri kamu masih ada karakter jahiliyah. Jadi jangan mencerca manusia. Siapa saja. Apalagi Muslim. Innaka umru'un fika jahiliyah. Itu hadisnya. Apa namanya? Mungkin Cik Nik boleh carilah. Nabi SAW, Abu Dzar orang itu ya, dia dalam riwayat Imam Bukhari ya, dan
Di sini disebutkan ya, laqitu Abu Dzarrin, saya berjumpa dengan Abu Dzar, okay, dan dia bertanya, dia kata inni sababtu rajulan fa'ayyartuhu bi ummihi. Aku pernah mencerca seseorang dengan mengaibkan ibunya. Faqala lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda kepadaku, ya Abu Dzarrin a'yartahu bi ummihi. Coba cari kalimat itu, Nick. Hamzah, Ain, Ya, Ra, Ta, dan Ha. Okay. A'yartahu bi ummihi. Apa kata Nabi? Innaka mur'un fika jahiliyah. Sesungguhnya kamu, pada diri kamu masih ada sifat-sifat jahiliyah. Jadi kenapa? Karena dia mencerca seseorang dengan mengatakan ya benal aswad. Dia mencerca seseorang karena warna kulitnya hitam. Maka Nabi SAW marah kepadanya. Jadi oleh itu sekali lagi jangan mencerca orang lain. Sebab boleh jadi ada satu lagi hadis. Saya lupa matannya. Tapi mafhumnya begini. Seseorang mencerca ayahnya sendiri, mencerca orang tuanya sendiri. Lalu para sahabat bertanya, bagaimana mungkin seseorang mencerca ibu dan ayahnya sendiri? Kata Nabi SAW, kalau orang ini mencerca ibu dan ayah temannya, ibu dan ayah orang lain, maka orang itu akan membalas celaannya itu dengan mencela ibu dan bapanya sendiri. Itu yang dimaksud dengan seseorang mencela ibu dan ayah. Jadi nanti akan terbalik pada orang yang mencaci. Oleh itu, apa kata sahabat Nabi yang mulia ini? Setelah itu saya tidak pernah mencaci orang yang merdeka, hamba saya, bahkan binatang sekalipun. Oke? Itu sifat madzmumah. Sifat yang tercela, wajib ditinggalkan, dijauhi. Jangan mencerca orang lain. Kenapa? Dalam satu aspek ya, manusia ini makhluk yang mulia dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Seluruh manusia, we are equal dalam konteks itu. Dalam hal penciptaan, dalam surah At-Tin Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Itu dalam konteks penciptaan ya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Oke? Itu firman Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia dalam bentuk yang fi ahsani taqwim, yang terbaik, yang sempurna, berkelengkapan sesuai dengan keadaannya. Maka jangan dihina bentuk fizikal seseorang. Kalaupun wajahnya, misalnya wajahnya ugly, jangan dihina. Manusia itu fi ahsani taqwim. Kedua, Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan seluruh Bani Adam. Dalam surah 17 ayat 70. Al-Isra 70. Allah berfirman, bismillahirrahmanirrahim, wa laqad karramna bani Adam. Wa laqad karramna bani Adam. Dan sesungguhnya kami telah memuliakan anak-anak Adam, yakni manusia. Setiap manusia yang diciptakan oleh Allah, mereka dimuliakan Allah sebagai insan. Banyaklah benda-benda yang atau faktor-faktor yang menjadikan manusia itu sebagai makhluk yang mulia. Oleh itu jangan dicerca dalam apanya juga. Okay? Baik profesion dia, kerjaya dia, jangan dicerca. Okay? Dan kita astagfirullahaladzim ya, barangkali belum dapat membersihkan sebersih-bersihnya.
Jangan sekali-kali menghina, mencerca, mencela manusia. Apatah lagi dia seorang Muslim. Nah, seorang Muslim ada kemuliaan yang tidak ada pada Bani Adam yang musyrik ataupun kafir. Okey? Seorang Muslim tanpa mengambil kira level keislamannya, dia seorang yang mulia, Muslim yang sentiasa mengerjakan ketaatan, kepatuhan, melakukan ketaatan, kepatuhan kepada Allah, walaupun kualiti kepatuhan ketaatannya mungkin berbeza, bukan mungkin, memang berbeza satu dengan yang lain. As long as dia seorang Muslim yang taat kepada Allah, maka dia lebih mulia daripada Bani Adam secara amnya. Okey? Seorang Muslim yang bertakwa kepada Allah lebih mulia. Tidakkah kita pernah membaca surah 49 ayat 13? Di tengah-tengah ayat tersebut Allah berfirman, Inna akramakum indallahi atqakum. Okay. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling semulia-mulia kamu di sisi Allah ialah orang yang lebih bertakwa di antara kamu. Bukan yang lebih keturunan bangsanya ataupun darah dagingnya, darah keturunannya, tidak. Takwa. Jadi mari kita para jamaah saling memuliakan, menghormati dan tidak mencela manusia ataupun makhluk Allah yang lain. Kemudian selanjutnya nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah sesungguhnya, atau sebelum Nabi menasihati lagi, janganlah kamu meremehkan kebaikan sedikit pun. Jangan meremehkan melakukan kebaikan. Rasulullah SAW menyatakan, La tahqiranna bima'rufin walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Jadi dalam hadis ini, janganlah kamu meremehkan kebaikan sedikit pun, dan hendaklah kamu bercakap dengan saudara kamu dengan wajah yang berseri-seri, wajah manis. Coba cari teknik hadis la tahqiranna. Lam alif lam alif ta ha. Ya, Ustaz. Okey. Kena keluarkan keyboard. Boleh. Lam alif. Okey, lam alif ta ha, huruf ta, huruf ha, ta huruf qaf, ta ha qaf, qaf, ra, huruf ra, an-nun. La tahqiran, nun huruf nun. La tahqiranna bima'rufin. Coba cari la tahqiran. Ini dia. La tahqiranna bima'rufin walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Okay, do not belittle good deed, any good deed, even meeting your brother Muslim with a cheerful face. Okay, jangan kamu meremehkan berbuat kebaikan, kata Nabi, sekalipun bila kamu berjumpa dengan saudara kamu itu dengan menampakkan wajah yang berseri-seri. Dan hendaknya kalau nak bercakap pun, Allah berfirman, hendaklah bercakap yang baik. Wa qulu linnasi husna. Nabi menyatakan dalam hadis yang sedang kita kaji ini, dan hendaklah kamu bercakap dengan saudara kamu dengan wajah yang manis. Masa bercakap, wajahnya berseri-seri, wajah manis, dan perkataannya baik. Ya? Perkataannya baik. Wa qulu linnasi husna. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk bercakap benar, bercakap baik. Coba cek ni rujuk surah Al-Baqarah 83. Al-Baqarah 83.
Ada perintah Allah di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza akhadna mitsaqa bani Israil, dan ketika kami mengikat perjanjian setia dengan Bani Israel, Allah berfirman, apa dia? Yang pertama, la ta'buduna illallah, janganlah kamu sembah melainkan Allah. Kedua, wa bil walidaini ihsana, dan berbuat baiklah kepada kedua ibu bapamu, wa dzil qurba, kaum kerabat kamu, kaum kerabat, wal yatama, anak-anak yatim, dan wal masakin, dan anak-anak atau orang-orang miskin. Nah, perintah yang ketiga apa? Wa qulu linnasi husna. Ini ayat. Wa qulu linnasi husna. Dan katakanlah kepada sesama manusia dengan perkataan yang baik. Bercakap kepada sesama manusia, berbicara kepada manusia dengan perkataannya baik dan wajah yang berseri-seri. Perkataan yang baik ialah perkataan yang berdasarkan ilmu, berdasarkan fact, bukan dusta, bukan bohong. Ada faktanya. Dalam konteks agama ialah mendahulukan firman Allah, sabda Nabi SAW yang sahih, kemudian menyampaikan dengan bahasa yang baik. Antaranya ialah qaulan qaulan sadida, kan? Kita sudah tahu, kan? Surah 33 ayat 70. Qaulan sadida. Saya sudah berikan dahulu ni banyak kali, sering kali. Qaulan sadida. Qaulan layyina. Dalam konteks dakwah ada qaulan layyina. Dalam pada surah Taha ayat 44, qaulan layyina. Perkataan yang baik itu. Cara macam mana nak bercakap pada orang lain. Subhanallah, diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada qaulan baligha, ucapan yang yang berkesan. Qaulan baligha. Ada mungkin salah satu ayatnya Cik pada surah Allahumma salli ala Muhammad, surah 4 An-Nisa 63. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Ada juga qaulan maisura, perkataan yang mudah dipahami oleh orang lain. Qaulan maisura, perkataan yang maisur, yang menggembirakan atau yang mudah. Misalnya pada surah 17 ayat 28. Qaulan maisura. 17-28. Ada juga kepada ibu bapa khasnya qaulan karima. Pada ibu bapa itu. Wa qul lahuma qaulan karima pada surah 17 itu, ayat 23. 17-23. Jadi itu beberapa ayat yang Allah memberi petunjuk kepada kita bagaimana cara bercakap kepada ibu bapa, bercakap kepada orang yang lebih tinggi kedudukannya dan usianya daripada kita, bercakap dalam konteks dakwah, bercakap sesama teman-teman muslim dan juga orang lain. Subhanallah. Soal cara bertutur, macam mana nak bertutur, bercakap, how to talk with the people pun Allah bagi guideline. Betapa lengkapnya agama ini. Dan Nabi SAW ada menyebut hadis yang selalu kita baca. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Itu hadis ini sangat masyhur. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaknya ia bercakap falyaqul khairan, cakap yang baik, cakap yang benar, cakap yang jujur. Bercakap dengan tadi cara-caranya bercakap. Antara konten, kemudian wordingnya, dan juga wajah tadi masa bercakap. Okey? Itu ya, jangan kamu remehkan. Ini semuanya adalah a good deed. Okey? Dan apa juga wa ma taf'alu min khairin ya'lamhu Allah. Maknanya apa yang dilakukan ketika jumpa dengan seseorang, bercakap dengan percakapan yang baik, dengan wajah yang berseri-seri, subhanallah, that is a good deed. Dan Allah Subhanahu wa taala akan memberi apa? Wa ma taf'alu min khairin. Apa juga kebaikan yang kamu lakukan. Banyak ayat, ada ayat ya'lamullah, ada ayat falan takfaru, ada ayat wa ma taf'alu min khairin tajiduhu 'indallah. Ada juga ayat wa ma taf'alu min khairin yuwaffa ilaikum. Subhanallah, banyak sekali. Okey, maka jangan diremehkan. Misalnya Al-Baqarah 197. Nah itu. Pada Al-Baqarah 197. Dan banyak lagi Cik Nik ya, nanti cari. Cik Nik tolong carikan wa ma taf'alu min khairin. Al-Baqarah tadi saya rujuk. Juga dalam Al-Baqarah yang lain 272 pun ada. Al-Baqarah 272. Juga ada. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamullah, kemudian yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Banyak lagi lah Cik Ning ya, nanti cari ada kalimah wa ma apa tadi taf'alu min khairin falianfusikum dan lain sebagainya. Apa juga kebaikan yang kamu lakukan, subhanallah, Allah mengetahui, Allah akan memberi pahala kepada kamu. Jadi jangan meremehkan berbuat kebaikan walau hanya menampakkan wajah yang berseri-seri, yang gembira ketika kamu berjumpa dengan saudara kamu. Seterusnya masih dalam hadis ini. Okey, sesungguhnya itu adalah sebagian daripada kebaikan. Dan ini next point, ini yang ada hubung kait dengan topik ataupun bab hadis ini ya. Dan angkatlah kain sarumu sampai ke pertengahan betis. Jika kamu tidak mau, maka angkatlah sampai pada kedua mata kaki. Jauhilah isbal. Okey? Karena itu termasuk perbuatan orang yang sombong. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang yang sombong. Jadi begitu. Ini istishhad daripada hadis ini ialah diletakkan oleh Imam An-Nawawi rahmatullahi alaih dalam membincangkan isbal. Nabi mengajarkan kepada hamba Allah ini supaya dia tidak buat isbal. Diterangkanlah, itu pun sudah kita sebutkan pada hadis-hadis sebelumnya. Dan selanjutnya, sesungguhnya Allah tidak menyukai kesombongan. Jangan sekali-kali menampakkan kesombongan. Allah tak suka. Bila Allah tak suka, maknanya Allah murkalah. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah memang tak suka. Kalau Allah tak suka, maknanya Allah bencilah. Seorang mukmin tentu saja akan sentiasa menjauhkan diri, menghilangkan dirinya dari sesuatu yang tidak disukai atau dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Coba Cik ini kerujuk surah An-Nisa 36 Cik ni. An-Nisa 36. Sudah habis ni waktu Cik Nik ya, sekejap lagi ya. An-Nisa 36. Okey. Tengok hujung ayat tu. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang sombong, takabur dan membangga-banggakan diri. Okey, kalau mukhtalan tu sombong pada apa yang ada pada diri dia. Bentuk wadan dia tu, handsome dia tu, bentuk mata, bentuk alis, bentuk hidung, everything lah. Dia bangga dirinya, hartanya, pangkatnya. Tapi yang kedua tu membangga-banggakan diri, okey, dari sudut mungkin harta, pangkat. Okay, na'udzubillah, tafakhur dengan keturunan.
darah keturunan dia. Itu Allah tak suka. Bila Allah tak suka, maknanya Allah benci. Jauhkan perkara itu. Na'udzubillah min dzalik. Okey, dan sikit lagi cik ni ya. Apabila ada orang yang mencaci kamu atau mencela kamu dengan sesuatu yang dia mengetahui perkara itu ada pada kamu, maka janganlah kamu membalas celanya dengan sesuatu yang kamu mengetahuinya ada padanya. Jadi kalau ada orang mencerca kamu, memang ada benda itu, jangan balas. Okay? Jangan balas dengannya. Biasanya kalau nak membalas, saya selalu katakan orang yang membalas akan lebih teruk balasannya itu. Okay? Maka ini adab Nabi mengajar kepada kita supaya kita mampu mengawal emosi dan menolak ataupun membalas kejahatan dengan kebaikan. Okay? Ingat tak surah antara lain dasarnya ada pada surah 41 ayat yang ke-34. Okay? Tidaklah sama kebaikan dengan keburukan dan kejahatan. Maka kalau ada orang mencerca kamu, jangan cela walaupun ada pada kamu. Okay? Idfa' billati hi ahsan. Idfa' billati hi ahsan. Tolaklah dengan cara yang lebih baik. Okay? Jangan emosi. Kita kalau ikut emosi pasti akan berlebihan. Memang itu bukan bukan mudah barangkali, tapi bagi orang mukmin dia menjadi sifat dia. Ingat tak surah Ali Imran 134? Apa dia ciri-ciri sifat orang yang bertakwa calon penghuni syurga? Pada surah 3134. Wal kaziminal ghaiz. Itu dia. Wal kaziminal ghaiz. Iaitu orang-orang yang mampu menahan kemarahannya. Jadi bila dicerca, ada benda itu pada dirinya, dia tidak membalas dengan cercaan yang sama yang ada pada orang lain. Okey? Kalau dicerca, engkau mencerca aku, engkau pun apa kurangnya? Kita akan balas. Begitu. Kalau orang itu mencerca saya umpamanya, engkau ni macam kera Safwan, mungkin saya akan balas apa? You tu macam zoo negara. Semua ada di situ. Okey, bukan hanya kera, dia satu, saya akan balas satu zoo. Jadi jangan sekali-kali, subhanallah. Rasulullah is the best example. Betapa baginda sallallahu alaihi wasallam selama berdakwah hingga hari ini setelah baginda meninggal dunia pun ada aja orang yang mencela Nabi. Tapi Rasulullah tidak pernah membalas dengan kejahatan, tapi dibalas dengan kebaikan. Okey, subhanallah. Ini semuanya teman-teman akhlak mulia yang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita dan merupakan indikator iman, ya. Kerana apa? Nabi memberikan hujahnya. Kenapa kalau ada orang yang mencela kamu, ada sesuatu memang yang dicela itu ada pada kamu. Kamu tidak boleh mencelanya pada orang itu yang ada memang benda itu ada pada dia. Kenapa? Karena sesungguhnya akibat perbuatannya itu akan kembali kepada dirimu sendiri. Itu tadi. Dia akan kembali pada, tadi kan sudah disebutkan ataupun dirujuk makna hadis. Kira seorang lelaki, dia mencerca ibu dan ayahnya. Bagaimana? Ketika dia mencerca ibu dan ayah orang lain, maka orang itu akan mencerca ibu dan ayahnya. Maka oleh itu, kata Nabi SAW, jangan kamu mencela orang itu, karena sesungguhnya akibat perbuatan itu akan kembali pada dirinya sendiri. Jadi maknanya, biarkan dia orang yang mencela itu kamu, jangan dibalas dengan celaan. Kejahatan yang dia buat, biarlah kepada diri dia sendiri. Ya, kita jangan balas. Okay, sama ada tinggalkan orang itu, atau yang keduanya, jika kita mampu nasihati saudara kita. Lihat dahulu, perhatikan dahulu dia sebagai akhun fiddin, saudara seagama. Kalau sesama Muslim. Jangan emosi. Ucapkanlah, wahai saudaraku, subhanallah, terima kasih kerana anda mencela saya. Sebetulnya orang yang dicela tidak rugi. Orang yang mencela itu yang rugi. Kenapa? Dia berdosa. Kalau dibalas akan lebih, orang yang membalas akan lebih dan akan berdosa. Karena sebetulnya semakin dicela seseorang itu, maka rugilah orang yang mencelanya kerana dia melakukan dosa. Sementara yang dicela itu, dia akan mendapat yakni kebaikan, reward. So jauhkanlah. Kecuali kalau ada orang-orang yang memang mengaibkan diri sendiri, mencela diri sendiri, ataupun dia mencerca orang lain secara openly.
Nah, itu kalau ada manfaat. Tapi ini dalam konteks individu. Nabi mengajar dahulu membentuk Muslim personality supaya kita memiliki sifat-sifat yang mulia, antara lain mampu mengawal emosi. Jangan luahkan emosi itu, pasti dia akan berlebihan. Jadi ini saja Cik Nik, kena memandangkan masa Cik Nik. Saya menghormati ada keperluan. Jadi di sini saja dahulu kita berhenti pada hadis yang tadi kita jelaskan. Wallahu a'lam. Terima kasih. Aku qouli hadza wa astaghfirullah. Itulah yang boleh saya sampaikan, dan saya mohon ampunan kepada Allah bagi pihak diri saya dan juga teman-teman jamaah semuanya. Okay, semoga kita dapat dianugerahkan oleh Allah kefahaman yang benar dan juga kemampuan untuk mempraktikkan apa yang kita baca dari hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih, dan kepada Cik Nik, semoga Allah mempermudahkan segala urusan Cik Nik yang ada urusan hari ini. Terima kasih kepada para jamaah yang telah mengikuti program ini dan juga mendengar dengan cara yang baik. Okey, dan mari kita akhiri majlis ilmu ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu